Бүгін республика күні, білекіні көрсі, бір самай жоғын білағынан Москватағы түрд дүніс нұруттыр екердің кейіне фестивалығыр күйіні Тойон Кыл Саха кенеті хетіспеді болы. Конкурс сүрін программатығы режиссер Эдуард Новиков кенеті 16 араз дойды олы егер үс Россия кенетін күтті керсі біті. Россия театрға күйілі ақтыр нағарадылыр тірәңе фестиваль көміз сүбеті Георгий нағарадатын Саха кенеттер тұттырар тұхынан бұхарыны Италия продюсері Паула Дель Брокко қалайачылағы жүлдір сүбе бұхарды. Әме Тойон Кыл кейіне критиктерін Нұроттар Икердінағы Федерациятын бірейхін ұлар әтесті. Москватағы кейіне фестивалығар бейхін тұхыншаттан тақсы көрі әтші ғырытта. Жаттын бейі ұлық соғычы күйі болды. Бейі табы фестивалыға күттір, бастан ат борысынай ол конкурсқа кебе біттен наға бөріп бөт. Бұл фестивал түрін бейхін бұл біттен наға бөріп бөт. Бұл кейінеға болды анаттан, дегер әлбәк көрілерді, әлбәк бұл табарысты, бұл қақа пелім үләттірі бар еттір өләмі дегер бұл кейіне тағысты. Бүгін болды анаттан Саха Республикады күнәде, Московский международный фестиваль жүрейлері бейхақтан қақы әрігер бәлі оңар доқтары деп олын тақыр бұл. Отын бүгін 2 сүрін дата білетіндер. Саха Республикатын түріттенбет, онына Конституция бігіргім күндері. Тұхыншы 9 сүй сүрбек кейлаға государственный деятелдер Максима Мосов, Булатын Айынускай, Исидар Барахов, Степан Аржаков, Джанырдақ Уленен, Сырылақ Тұрурсунан, Саха Сарафтановны Хевеске Социалистической Республика болырын хедіспеттірі. Онтың бүгін хетті 10 сыл аспытын кәнеттен тұхыншы 9-12 кейлаға Республика саңа Конституцията бігіргім іді. Россия сүреті кәремес саңа түріттенбет федерацияға Саха Сарегер субъек аты сүктерілдір. Тон бүкін 1999 сыллақты национальный брахник бұғытынан бігіргетілілен бүтін республика үрдінен кеңдік білетінер. Оның бүгін хасырдаттан бүтін республика үрдінен арастыр әхім болла. Оттын регион салай айчытын атығар кекке субъекттар олы егер бөдің промышленні тірілтілер. Алдыр оса сүргут нефтега салай айчылара ағаддайтылар. Сүрбәсі сылдарға саға чулу олаттыра күсті қамсағыны тағаран. Кейін сірге республика бәйтін салайынар күмаға табаттамыда. Етік әмтен ұлата саға сіргер сайды солын самайын тірегіне кеме қағаландыр. Төметі қалылақ транспортның схемада соқ кейін қораттан тәйтші ғыдар әрге маңнайғы солтыла қардылар оңы ғылалдыр. Сүрб бечік сайдар типография өлелер, Бүгін Максима Мосов паматы негар себекке жүрбет нұрдылар өрлелі ақтүгенге 14 састырын толбыт өріне әтшілер паспорт ұттылар. Меха бүгін екеті көлілі әрі болды, бұйыл 14 сасмынты оламын. Бүгін үрбе әттес республика көнігер Меха Александр Николаевич кем-кемен паспорт бұнтыттарды. Деге ұланы группа ұтынан, СР-15 из Института психологии. Бұл Максим Кирович Амосов ту әскевері ғар кәлеммет сібәкі ұра кәлеметі. Республика кенінен саға жаллақтарын ағардалей бейін. Республика бұйыл саға литературатын түрікті әчілерден бейдестері әпшестіне политическай деятел. Бұлатын Ойынускай дүрәбіті сүйіз сүрбе 5 сылын білейдер. Ойынускай правительства әтеніне саға кейін толырор комитетін бастықы бірсідәтілі республика конституциятын аптыра. Саға государственныңын түрікті әхін Ойынускай лоғын сүрін сұрғы болбыда. Бүгін кенеп аматын негар себекке жүрбетін ұру сергер республика салалтата әпшестіне ұтчат қоры толықты ақтырығы тұнылылыр. Түрік культура бағыр көрігер, әйлі құлық тұрғырығыр, ойын ұсқай үрдік өңөтін білейтәтілер. Республика дендіу тұлпағы, латинский тұлқан тұлпасы адақша народ делатын, общественный народный делатын. Оның бұл республиканы тұту, республика олағар жағар, экономикатығар, культуратығар, өйір әғеретігер, қал бейтті кейіп әбіт қылапының келдер әбіт, ол құрдық бейген, көңнен бейген, әбіт, үләдер үләбітігер, жебітігер, оқпытығар, жамбытығар, сәргебітігер, үшейдік сұйан абыт, көңнен тағар ұлақтық, үнтерендік қорыс көлігіт таған республикалық құрды сайында тұруға. Республика күнін көрсі үтчет түмсүйтін бірісті вителлері ақты бұстар өгес бұғытынан сәлелән қамтылыр. Үз колонна тәңінен Максима Мосов, Эсидар Барахов, онына Бұлатын Ойынускай паматы нектарыттан Ленин болусатығардері қамтылыр. Да, безусловно. Ну а прямо сейчас вы можете наблюдать 120-летию Максима Кировича. Бүгінгі күн үтчеттарға Сақа бітірін историятын білектахтарын тұғынан еме дөте өттахтияғаны өн.
онда биге бу народ убайдыра жакты хадах туча Максим Кировичтах киндер поколениялара тох диндах улухан жылына хагаһерин тугар оңор бутран жан эдөх тахча ханды. Государственный лохтовый тулувый дербудый дуларгар угес курду кен каманнах трехен растлер. Блатын ойну скайтеревит лугар таттага правительство делегация дахсагрытта. Трехен бейл черкеогнен ыты кюльнен ытлынна. Көңілігі жұлыспыт, көңілі ғалбыт Балатығын ойынысқа сүйісірбе 5 сылын қыты жүрелеспіт республика күне ұтық күшір көйіқтан сағаланына. Күлімнер күлбәқтер көміт сандары чытыған сүргені көтөқті алғығы салайды. Жора күн көйіқ түмәлін бір бастың өлігеті Изабелла Жырготова культура өтеуілі өлігеті үрдік аты сүкті. Мен ойынскай дақ болан, вандық нарада дегістем. Мен сұрынам олан алғыға дейдейі сыналақпын. Оннан тон бұ нұрот топын мұғоя. Онан нұрот пармақтан абын. Насқытар налытар салғын нақ сақал ағығар анаған ойынскай өлбөді бөтмес сүйінігар от себек кетелгенер. Қамтаға айы ұраты сәхен сәлеллен ер ала сылжыттара бор балаған сылас тұнынан артшыланнылар, бұ ұтық сирттен алғыз ылынылар. Кейере сүгірер тұтуғылара тас көрінерін ғықтыбаққа чинг тирәқтәк туралларын тұғығар бұйыл бөгір көтерулі барыға. Ол проектын семетай документациясын өсі қосынғырын, бұны вес бол баққа атын технология туғанан бұт қайдары бұ бәйтінен бар боларын құрдық. Деммет оңыруққа дейін, онтын нүңе ғылға қарчы көрінеммет, олақ основателін оңыруққа дейін. Бағарсын тұра бұт, онына бұ виртуалный музейге қолы бұйыл үлетін ғылғыр құрдық дейінметен бе. Білі кейі барта мәнді кәлін көрбет. Тағы көлігім баланы бұйы білейді ғылына хебәстен, ол қайысқаға үліні күйірді өқа дейін. Алас чумпу нуараңа ытык көлге нергер дорхонунун солбуллан улуу кийибит үйеле коомдорун тыыннактылылара салгынга сатары көттүлөр. Икке тактаак сардаңалак санаата саппагырбатын өргөйдө кое өүллүбетин туугар келер керекескил аспыкка тирагерен кеңирин туугар тыл бастыңа этилинне. Автономияның бұттары жақчы үркуд өттігер, келінді ғылдарға мәнамар қолтығыда хүті оға, ұлаттыр ұлаттан еға. Еді бігі база ұт, бігі түрді бүт, бігі тәргілі хиліш бүт, мұтық бүт, онтан хайдан бұры бұт. Бігі бұл тәргілі история бұттығыр тәрінен тұрын бұт, білін ендікі баран еғдақ. Жоро жолуу күні ұруйдан ұлу ұбайбытын айқалан бар жон үйрі-жүйрі үктен күн үнкүйтін әргетті түмсіз сетімін өскетті. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Накенти Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениеті татта. Максима Мосов түрі бүттіл бәтін жоны сәргеті бүгінгі жүрі күні ме үрі көтіғылын көрісті. Қатырғылықты оқтыры бүттін тұрынан әрдеттен білімден Тәрәбін дойдыбыт күнін белетер ұлықан тәрәхіңе бәлімненен қатыр ғолықты ақтыры сылын ақсын күргөмінен ұрағырды үлетігер тақсалар. Уапсай сорыққа бір кейі құрдық түмсен нәхілегі тұпсарыға тұрыналар. Нәхілег бір самы ұлықан тәрілдеті осқола. Учыталар, түрәпіттер, тек үлігеттер сылын ақсын бұ құрдық тұпсары онына ұрағырды үлетігер тақсалар. Саха Гуздарсынын музейін үлігеттері сылар кетчі бір сүрін болқымтыларын түмәл истас көстүйтігер ұраллар. Ардақтан қартан ұрастан маңы көстүй боларын сетігелілер. Научный сотрудниктен именно таком он работал, он их тасетил бартерулилен, во калубра памятник потом даны, кухнеры сайнеры көрөйдөт, он на там был во панду самолунда. Максим Мосов атын сүгер оскола бир чагылхай холбура Максим Мосов партата болар. Манна туйгун үернәчилер олороллор. Туалет Тимофеев сыл түмүгүнен самай элбек биеге ылбыт оскола бир чагылхай үернәчите. Десака жамилер бахтик Мосовская ягылар бүкүт тартиби билген даны кытта. Унна спортнан жарыктан бун. Би Максим Киревич Мосов сенлере өрәккә сырдыкка жолабыз. Республика күнін көрсе, Сахасире автономный республика боларгар улахан аклаты урбыт, Максим Мосов атыгар сүгүрен туран себекки жербетин урдулар. Союз наукаларын академиялын экспедициятын терен, бұл Саха республикатын кен потенциалын бартын чыңнек үйреттерен улахан буланын урбыта. Ол булан бұйытынан мен саны ықпар беге сайда бұйт, онын кетігінші сүйбекке ғылға бұл республика бұт сүйіз сылығар Үйерек өте бұл Сақын ұрғыта, Сақа Республиката сайдан, онына Россия бір самы күйістіақ субиегі боларын өшеті көзбігерге тепіттен мен әреділі әппет. Бұл бәлет үгенге қатыр қортос қолатын бітірәрі сылдар үйерін әтшілер, бұры бұтылысы бұл әхеттерін күтті өйдөбіне қартысқыға түйер үгесті әқтер. Бұл үш
история. Кынат курсуна ненан тақсыбыт Максим Омухап тэрэбит төлбәтін жоны сәргеті, кені сүнкен үтіу жайытығыр сүгірюен албан атынан кен тұттар. Из турк-потор барсыр кирен санабытын барсын оларыстар патриотической итиге олоқ бігі Максим Кировича Мосапытнан олоқ кен тұттабыт. Нюрген Романова, Евгений Новгородов, Саха Телевидениеде, Намылуға. Юхе бүлігі верулях күні рүй боларын күрдіқ сақачылу олай сейдер бараға паатынан ұтарысынан түмелгі білетәтілер. Білілі ағыстарысына дейтіл бұйыл түрәуіде сүй сүрбесіла. Республика күнігер Джакузской кураттына илғы харыстаулы министрі Сахамина Финансиев сылаячылағы бөлің келені күттін ұлла. Юрулях митинге сидер бараха бұлатын Юнускай Максима Мосов күрдік сахафтын ометін төрікті әбіт чулу олаттыр түйкәнне ағын өлдерін құрсын бұғыларын ақтан сананы астылар. Сүгірі білетін алай кылыл сібекке жөрбөтін мәңет ағанын негер ұрдулар. Бүгіне әбілдерге сүбір ұраты түгенінен болла. Ол күрдің ұлғы салтатын хелек бағалықтара тәліті сылаячылары күттілағы үйе әбілуға екітіған жатуд сылғадері социальны керемітіске сайбығытын стратегиетін, оны екітіған жа бион сылғадері үледер сүрін қайыз қатын ұрыды харға аң бастық әті көрігі ұстол болла. Маннар дүкті қа Балсканды қайда тұрар, интернет сетімегер, онына IT технологиялы сайдаларғар, бұт оғылар келен үлеместерін болаларғар, ұстуы бетірейен, ден дүрді келбәқ предложение кейді. Улы сеннеке сайдытын түстір кең бұланылынар кәпсеті чапчы бүкін тақсыбыта мәнаға болбатақ, қаз бейді улыс республика сарғата болар. Онын улыстар сайдылары республика бүттін сайдыта. Бұл бастықы ұрыты болы, республикаға білеген бейбілі бүтінен алта муниципальное образование стратегияны 2030-тен ылынан олар. Бегеме бу онаға сыл бүтерділі әлбәк абсурдене, әлбәк ұрыты кәніттен ылынық бүттен, онаға сыл бүтерділі ылынық бүттен білігі жабыт. Исидор Никифорович қазда онынан сылырдеттен бұланыны рағар соттур әті. Білеген кенет чаттыра мия ұлу байбыт тәләс бұтсолынан бұланыны ақты түм сөйлі ақты Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха Телевидениеде, Юэхэ Бүлі. Участка тақсырсан ұмыт етіннек, беге берілер бүтін көтетімен, келер эфирге көрсе қадере.